Paunak a lian 19. Zuau genin mihai hihna sangin citakin zawn khiuhkheuhna hoihzaw hi. Thu thei lopi in lawpluatna hoih lo a, mawknawhtatna in lungkhamna piangsak thei hi. Mi pawlkhat in amau haitatna hangin gimna a ngah hi napi-in Topa ngawhin mawk heh uh hi. Mihaute in lawm mu thuahthuah a, mizawngte in a neihsun teng nangawn khah suahsuah uh hi. Thuman gen lo teci in gim tuak pelmawh ding a, zuau gen mi suakta lo ding hi. A cing mihaupa maipha ngah ding ki-ut ciat a, na a piak mi khempeuh ama lawm ahi hi. Mi khempeuh in a sanggam zawngpa uh mudah ciat ahih manin a lawmte in a taihsatna a thu lamdang hi lo hi. Pilna a zongpa in ama phattuam nading a zong hi a, thu a thei mipa sepna mavang ding hi. Thuman lo teci in gim tuak pelmawh ding a, zuau gen mi in sihna tuak ding hi. Mihaite a nop lua-in a nuntak ding kilawm lo a, silate in miliante a uk ding kilawm lo zaw lai hi. Pilna in mi lungduaisak a, mi hong hehsaknate kiphawkmawh bawlna in minthanna ahi hi. Kumpipa hehna humpinelkai hawk bangin lauhuai a, ama pahtakna lopa tunga daitui tak bangin deihhuai hi. Tapa hai pen a pa lungkhamna hi a, zi phunphun pen a theu thei lo guahcin tawh kibang hi. Inn le neihsate pen pate tung panin a kiluah hi a, zi pil ahih leh Topa bekin hong pia thei hi. A thadahte lumlum a, a mawk omte a gilkial hi. Thukham a zuite a khansau ding a, thukham a zui lote si ding hi. Mizawngte tungah a piate in Topa tungah a pia hi a, Topa in a cingin amaute tungah lohkik ding hi. Thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na hilh kei leh a siat nading a deih na hi hi. Migilopa ama thuak ding gimna mah thuaksak zaw in, honkhia lecin na hotkhiat kik zelzel kul ding hi. Thu kigente ngai-in hong kihilhte mang lecin mailamah na pil ding hi. Mihing ngaihsutna ah thu tampi om a, ahi zongin Topa deihna tawh a kituakte bek kimang ding hi. Duhhopna pen mindaina hi a, zuau genpa hihna sangin mizawng hihna hoihzaw lai hi. Topa a zahtakte a khansau a, lungkim takin nuamsa-in om uh a, siatna bangmah tuak kha lo uh hi. A thadah mi in a khut tawh ankuang sawksukin a kam sungah a luttoh kik ding nangawn ut lo liang hi. Thu thei lote in satna bek tawh pilna ngah zo a, thu ngaihsun theite in taina lel tawh pilna ngah zo hi. A pa notgawp in a nu a notkhia tapa pen zumna le mindaina a piangsak tapa ahi hi. Thuhilhna a mang nuam lo tapa pen pilna a thei kha lo ding tapa ahi hi. Mi a susia nuam teci in thuman gen nuam lo a, migilote in gitlohtatna nuamsa uh hi. Mi a thusim lote in ciangduai thuak uh a, mihaite in satna thuak uh hi.